기도하겠습니다. 살아계신 하나님, 오늘도 생명의 말씀을 들을 수 있는 은혜 주신 것을 감사합니다. 말씀이 선포되고 주의 강단에서 말씀이 들려질 때에 하나님의 음성으로 들려질 수 있는 은혜와 믿음을 허락하여 주옵소서. 내 영혼 속에 하나님의 소홀이 담겨지게 하여 주시고 하나님의 계획과 나의 삶의 계획이 맞는 축복의 시간 되도록 인도하여 주옵소서. 모든 영광 주님께 돌리며 그리스도 되신 예수님의 이름으로 기도하옵나이다. 아멘. 우리가 신앙생활을 하면서 가장 바르게 이해해야 될 게 하나가 교회에 대한 이해입니다. И есть то, что когда мы видим верующий образ жизни, мы должны знать и понимать о церкви касательно. 고린도전서 12장 12절에서 31절에 보면 교회에 관해서 아주 설명을 잘 해주셨어요. И от 1 Коринфянам 12 главе с 13 по 31 стих говорится об этом. 그 비유를 들어서 설명하기를 교회는 마치 우리의 몸과 같다 이렇게 얘기를 했습니다. И приводя в притчу, в пример, говорится, что церковь это место подобно нашему телу. 우리 몸에는 어떤 거 하나 다 우리가 소중하지 않은 게 없듯이 모든 것이 다 기관마다 역할이 다 있죠. И в нашем теле нет ни одного места, где бы ни одного гормона, который бы мы не считали бы как за ценным. 그런데 그 중에 한 기관이라도 만약에 문제가 오면은 그거 하나 때문에 전체가 다 힘들어지는 그런 내용을 담고 있습니다. И говорится, что даже если человеку один орган будет болеть, то он будет болеть во всем. 그래서 뭐 귀가 아프다든지 이가 아프면 몸 전체가 피곤한 것처럼 어느 한 부분이 문제가 되면 전체가 아프고 또 그것을 치유하려고 우리가 집중하는 것처럼 교회도 비슷하다 이렇게 얘기하고 있습니다. И говорится, что церковь такое же место, как наше тело, как наши органы, когда болеют, мы их начинаем лечить. 자, 그러면 교회를 하나님이 세웠을 때 목적이 뭘까요? И когда Бог поставил церковь, какая у него цель была? 교회는 인격자를 만들기 위해서 세워진 것은 아닙니다. И церковь Бог поставил не ради того, чтобы выращить оттуда достойных людей. 학교는 교육을 하기 위해서 세워졌고 병원은 질병을 고치기 위해서 세워진 것처럼 교회는 교회의 특유의 목적이 따로 있습니다. И школа была построена для того, чтобы учить, а больница для того, чтобы лечить, а церковь, чтобы здесь собирались. 우리가 병원에 가서 학업을 기대하고 또 학교에 가서 치료받기를 기대하지 않던 것처럼 교회만의 독특한 기능이 있어요. И есть в церкви особенная своя особенность, которая здесь есть. 교회는 죄와 허물로 죽었던 사람들이 복음을 통하여 살아나는 일, 살리는 일을 하기 위해서 세워진 것이 교회입니다. И церковь построена ради того, чтобы самому вначале спастись и оживотворять. 그래서 교회는 인격 변화를 목표로 하는 게 아니고 생명을 얻는 것을 목표로 하고 있다 이렇게 봐야 됩니다. И говорится, что цель церкви, чтобы дать новую жизнь. 물론 인격이 변화되는 것도 좋은 거지만 그것보다 더 시급하고 더 중요한 것은 생명을 얻는 겁니다. Конечно, важно, когда мы в личности становимся, но еще важнее этого это оживотворять. 그래서 생명을 얻고 나면 그 생명이 성장하는 중에 인격적 변화도 따라올 수 있겠죠. И говорится, что после того, как мы получаем новую жизнь, все это последует за этим. 그렇다면 교회의 모습은 어떤 모습으로 눈에 보일까요? 하는 겁니다. Но если так, какая же церковь? 교회를 세운 교회는 그 그리스도라는 완전한 복음 위에 세워졌지만 교회를 구성하고 있는 성도들은 많은 문제를 가진 사람들이 모인 겁니다. И в церкви собрались очень много людей, которые имеют за собой разные проблемы. 그래서 복음은 완전하지만 그 복음을 들은 성도들의 삶은 많은 문제를 가지고 있는 것이 실제적인 모습이에요. И Евангелие, оно совершенное, но верующие люди, которые находятся внутри церкви, у них есть проблемы. 그래서 세상에서 답을 찾지 못하고 방황하던 시달리던 사람들이 모이는 곳이 교회입니다. И церковь это то место, где собираются те люди, которые в этом миру, не зная ответа, колебались. 온갖 상처와 또 여러 가지 문제들로 고통당하던 사람들이 모여 있는 곳이 교회입니다. И церковь это то место, где собираются те люди, у которых много ран. 그렇으면 교회 안에서는 당연히 여러 가지 문제가 일어날 수밖에 없어요. И это нормальное явление, то, что в церкви происходят разные проблемы. 사도행전 6장 1절에 보면 초대교회 초기에 그 교회 안에서도 갈등과 분쟁이 있었습니다. И даже от Деяния 6.1 говорится, что во время становления ранней церкви у них тоже вначале были разногласия. 히브리파 과부와 헤라파 과부 사이에 서로
구제품을 어떻게 나눌 거냐 하는 문제로 분쟁하는 교회였어요. И это была той церковь, где у них было разногласие, как же мы можем имущество разделить между собой. 자, 그렇다고 해서 초대교회에 그게 전부 다냐? 그건 아닙니다. Если так, разве это все, что имели ранее церковь? Это не так. 그건 교회의 극히 작은 부분에 지나지 않는 거예요. И это было очень маленьким местом. 그런 분쟁이 있다고 해서 그때 초대교회 성도들이 나 이런 교회에 난 다니기 싫어. 그리고 교회를 떠났다거나 시험 든 사람은 아무도 없었습니다. Но не было ни одного верующего человека в ранней церкви, которые из-за разногласий ушли. 도리어 그것을 보면서 일부 아주 그 믿음 좋은 사람들은 그럼 우리가 이 문제를 해결하면 되지 않을 거냐 그러면서 나서서 교회를 더 든든히 세워가는 이야기가 나옵니다. И здесь говорится о том рассказе, то, что вышли те люди, которые сказали, давайте мы поставим крепкую церковь. 빌레몬서를 보면 거기에 오네시모다는 그런 그 노예가 나옵니다. И если посмотреть Писание Филимоном, там выходит человек по имени Аннесима. 그는 죄수였고 그는 도망자였어요. Он бежал, и он был вором. 자, 그런 사람들이 모여 있는 것이 교회라는 겁니다. И говорится, что такие люди собираются в церкви. 그러면 그 사람은 나중에 어떻게 달라졌죠? И как же этот человек после этого изменился? 그는 시작은 죄수였고 도망자였지만 나중에는 한 교회를 담당하는 중요한 감독으로 그는 변화되었습니다. И вначале он был беженцем и преступником, но в конце концов он изменился. 이렇게 많은 문제를 가진 성도들이 모여서 말씀 안에서 성장하면서 치유되고 회복되어서 시대에 살리는 전도자로 세워가는 것이 교회입니다. И церковь — это то место, где собираются те люди, у которых вначале раны, но они получают исцеление, а потом они еще оживотворяют других людей. 그래서 이런저런 문제 있는 사람이 모여서 갈등할 때 그것만 보고 우리 교회 왜 이래? 이렇게 하는 것은 너무 성급한 거예요. И нельзя, смотря на маленькие разногласия внутри церкви, осуждать друг друга и искушаться. 우리는 연약하고 우리는 부족하지만 하나님은 완전하기 때문에 하나님은 완벽한 하나님의 능력을 가지고 이루어가는 줄로 믿습니다. И я верю в то, что даже если мы слабы и недостаточны, но Бог, Он совершенен абсолютно, и Он все делает. 그래서 교회에 어떤 문제가 보이거든 여러분 시험 드는 게 아니라 저게 우리가 기도할 내용이구나 이렇게 언약을 잡아야 됩니다. И нужно, чтобы вы хватили за завет, если в церкви есть некоторые проблемы, чтобы вы именно хватили за это. 왜냐하면 우리는 완벽한 사람들의 모임이 아니에요. Почему? Потому что это не то собрание людей, где собираются 우리는 совершенные люди. 완전한 복음을 붙잡고 은혜 가운데 있는 사람들입니다. Мы те люди, которые находимся, ухватившись за совершенное Евангелие, находимся внутри благодати. 그래서 빌립보서 1장 6절에 이런 말씀이 И 있습니다. поэтому от Филиппийцам 1:6 говорится так. 우리 안에 착한 일을 시작하신 성령께서 그리스도의 날까지 이루어 가시느니라. Будучи уверен в том, что начавший в вас доброе дело будет совершать его даже до дня Иисуса Христа. 내 안에서 착한 일을 행하시는 성령께서 우리를 그리스도의 날까지 이루어 가시는 줄로 믿습니다. Говорится, что Дух Святой, который в нас делает доброе дело, и до самого дня Иисуса Христа будет делать. 초대교회 모습도 이와 똑같아요. И даже образ ранней церкви было так же. 초기에는 분쟁도 있었고 갈등도 있었습니다. Вначале у них были и разногласия, 다툼도 있었고요. и также они ссорились между собой. 그 안에는 신앙생활하다 실패한 사람들도 있었습니다. И были также люди, которые ушли. 많은 박해 속에서 갈등하는 사람들도 있었어요. И были также люди, которые колебались. 그러나 그들이 한 가지 공통점이 있었습니다. Но было то, что их объединяло. 그들은 복음이라는 완전한 답을 굳게 붙잡고 응답의 시간표를 따라갔습니다. Они хватились крепко за завет и шли за расписанием. 겉으로 볼 때는 연약하고 참 보잘것없어 보였지만 나중에 그들이 세상을 바꾸는 응답을 가졌던 거죠. И снаружи вроде бы они очень слабые и ничего не умеют, но в конце концов они изменили этот мир. 그래서 우리는 두 가지 눈을 가져야 됩니다. И поэтому мы должны иметь два зрения. 아직 부족하다고 해서 자기 자신에게 실망할 필요가 없다는 거예요. И не нужно, смотря на свои какие-то слабости, говорить, и что 아니 не 나는 получится. 신앙생활 한 지 이렇게 오래됐는데 왜 이렇게 달라진 게 없지? 걱정하지 마세요. И не переживайте, если вы говорите, я вот долго хожу в церковь, но у меня нет изменений, не переживайте об этом. 큰 인물이기 때문에 천천히 하나님이 지금 이루어가는 줄로 믿습니다. И я верю тоже, так как вы большой человек, и Бог постепенно со временем вас ведет. 그릇이 크면 물이 담기는 시간도 오래 걸리는 거예요. Если чаша большая, но и заполняется она очень долго. 그래서 자기 자신에게 너무 실망하지 말기 바랍니다. И я желаю, чтобы, смотря на себя, вы не разочаровывались. 왜 안 되냐? 안 되는 게 아니고 되어지고 있는 중입니다. И не то, что у вас не получается, это время, когда вы становитесь. 다른 사람을 보고도 실망하지 마세요. И даже смотря на другого человека, тоже не надо 저 사람은 разочаровываться. 장로가 돼서 또 권사가 돼서 왜 저러지? 이러지 마세요. И не надо говорить, что смотря на пресвитера или старшую диаконису, почему он такой. 그는 연약할지 몰라도 하나님은 완전하기 때문에 그를 이루어 가시는 중인 줄로 믿습니다. И я верю в то, что пусть он даже кажется слабым, но Бог через него ведет его.
자, 이것이 교회입니다. И это место церковь. 그래서 사람을 보고 실망하지 말고 복음의 완전성을 보고 믿음을 갖고 기다리시기 바랍니다. И я желаю, чтобы вы не разочаровывались, смотря на человека, а внутри веры ждали. 자, 이것 때문에 우리는 모든 것을 기다릴 수가 있는 것이고 우리는 모든 것을 응답으로 받을 수 있는 줄로 И 믿습니다. я верю, что ради этого мы можем ждать и все можем получить как ответы. 사도 바울은 도리어 그래서요, 연약한 자를 보면 볼수록 그 사람들을 판단하고 비판한 게 아니라 그것을 통해 이루실 하나님의 위대한 계획 앞에 감사했습니다. И апостол Павел, смотря на таких слабых людей, он их не осуждал, а ждал величайшее Божие дело, которое Бог совершит через них. 그래서 고린도전서 1장 27절에서는 이렇게 얘기합니다. И поэтому от 1 Коринфянам говорится так. 하나님께서는 세상에 미련한 자들을 택하여 지혜 있는 자들을 부끄럽게 할 것이다. Но Бог избрал не мудрые мира, чтобы посрамить мудрых. 하나님께서는 세상에서 천하고 멸시받는 자들을 통해서 하나님의 뜻을 이루어 가실 것이다. И говорится, что и немощные мира избрал Бог, чтобы посрамить сильные. 우리는 미련하고 때로는 천하게 여김을 받고 멸시받을 만큼 수준이 안 좋을 수도 있습니다. И бывает то, что мы можем быть немощными, 그러나 그것은 우리의 실제 모습이 아닙니다. но это не наша настоящая 그것은 сторона. 하나님은 이루어 가실 것이기 때문이죠. Потому что Бог это все будет вести. 이것을 우리가 믿고 하나님 앞에 정말 기대하는 믿음을 갖기를 주의 이름으로 И 축원합니다. именем Господа желаю, чтобы мы верили в это и хватились. 자, 이러한 비밀을 모르게 되면 우리는 자꾸 시험 드는 거예요. А если мы не будем знать эту тайну, мы всегда будем искушаться. 오늘 본문은 그 잘못된 신앙관을 가지고 신앙생활하던 서기관들과 바리새인들의 문제점을 지적하는 내용입니다. И сегодняшнее местописание нашей кафедры говорится о тех фарисеев, саддукеев, которые неправильно понимали. 예수님께서는 당시의 유대인들이 또 많은 사람들이 바리새인들의 그 모습 또는 서기관들의 외적인 모습을 보고 갈등하거나 착각할까봐 미리 설명을 해주는 내용입니다. И это тот рассказ, который заранее объясняется, чтобы иудеи, смотря на фарисеев, саддукеев, не искушались. 의외로 사람들은요, 이 보는 눈이 굉장히 협소할 수가 있어요. И, может быть, даже у всех людей разные глаза. 본질을 보지 못하는 경우가 많습니다. И очень много таких случаев, что они не видят внутреннее. 서기관들의 위치, 바리새인들의 그 모습만 보고 야, 대단하다 이렇게 착각할 수도 있거든요. И, может быть, смотря на саддукеев, фарисеев, на их просто наружную сторону, мы можем искушаться. 당시의 서기관들과 바리새인들은 세상으로 말하면 성공자들이었습니다. И в те времена фарисеи и саддукеи, они были теми людьми, которые добились успеха. 그들은 이미 권력자들이었고 그들은 권세를 가진 사람들이었어요. И это были те люди, которые уже добились власти и находились у власти. 사람들이 부러워보고 또 사람들이 굉장히 이렇게 동경하는 대상들이었습니다. И они были теми людьми, которые, смотря люди на них, они очень завидовали. 그래서 신앙생활을 하는데 그런 사람들을 잘못 보면 실패할 확률이 높다는 거예요. И поэтому очень много вероятностей, что можно проиграть, смотря на таких людей. 자, 그래서 본문은 주님은 이런 사람들이 5가지 문제점을 설명합니다. И сегодня в кафедре Господь именно имея 5 вещей говорит о 그러니까 них. 잘 봐야 된다는 거거든요. Говорится, что нужно хорошо, нужно уметь смотреть. 첫째입니다. Первое. 그들은 무거운 짐을 사람들에게 짊어주는 사람이라는 거예요. Говорится, что они те люди, которые вешают тяжелый груз людям. 오늘 4절을 한번 볼까요? И в 4 стихе. 무거운 짐을 묶어 사람들의 어깨에 지우되 자기는 이것을 한 손가락으로도 움직이려 하지 아니한다. 이렇게 나옵니다. Говорится, что опять послал других рабов, сказав, скажите званым, вот я приготовил. 예수님은 뭐라고 했냐면 수고하고 무거운 짐진 자들아 다 내게로 오라 한 게 주님이에요. Говорится, что связывая бремена тяжелые и неудобонисами, и Господь говорит, все труждающие, обременяющие, приходите ко мне. 그 짐을 가볍게 해주시겠다는 거예요. Говорится, что Он избавит нас от этого 근데 груза. 반대로 이 바리새인 사두개인들은 사람들에게 더 무거운 짐을 안겨준 사람들이에요. Но фарисеи и саддукеи те люди, которые наоборот давали народу тяжелое. 그 대표적인 것이 율법이었습니다. И самое основное это было закон религии. 율법을 자꾸 강조하는 거예요. И они всегда говорили именно об этом. 율법을 지키라고요. Они говорили, что нужно следить. 율법을 지키지 않으면 하나님이 당신을 축복하지 않는다. Если ты не будешь следить за законом религии, то Бог тебя не будет благословлять. 심지어는 너는 신앙인도 아니고 구원도 받을 수 없다. 이러니까 이 사람들이 부담을 너무 많이 가졌던 거예요. И они также говорили, если ты не будешь почитать закон религии, то и Бог не будет давать тебе спасения. 율법은 물론 하나님이 주신 게 맞습니다. И закон религии, конечно, Бог дал это. 그러나 율법은 정확한 기능이 2가지가 있어요. Но есть у закона религии
два аспекта. 하나는 로마서 3장 20절의 기능입니다. И первое, это, которое говорится от Римлянам 3:20. 율법은 우리의 죄를 깨닫도록 하기 위해서 준 겁니다. Говорится, что потому, что делами закона. 사람이 율법을요 지키려고 하면 의외로 지키기가 어렵거든요. И очень тяжело почитать этот закон. 그때 우리는 깨닫게 됩니다. 아, 나는 부족한 사람이구나. И мы тогда понимаем, что мы очень слабые 그래서 люди. 하나님의 은혜가 필요한 사람이에요. 이걸 깨달으라는 거예요. И говорится, что нужно понять, что нам всем необходима Божья благодать. 아니야, 근데 네 의지를 가지고 끝까지 지켜봐. 이러면 굉장히 이건 큰 짐이 돼버리는 거예요. И станет большим тяжелым грузом, если сказать, ты сам все должен 그래서 сделать. 우리가 율법적인 사람은 자꾸 다른 사람에게 강요를 합니다. И когда смотря на такого человека, который идет по законам религии мы 그래도 говорим о 이래야 нем, 될 거 아니냐. что это так. 야, 교인이라면 모름지기 이 정도는 해야 될 거 아니야. 막 이렇게. И мы, смотря на этого человека, осуждаем, если ты ходишь в церковь, ты же должен так поступать. 여러분 담배 끊고 싶은 사람 담배 하나도 끊기가 어려운 게 인간이에요. И человек, такое существо, которое не может бросить курить. 그 습관 하나도 끊기가 어려운 게 사람인데. И человек это, он не может даже бросить свою привычку. 그 율법적으로 просто. 강요해서 그걸 하라. 그 의외로 굉장히 어려운 И 겁니다. очень 그거. тяжело, если сказать человеку, почитай закон. 그래서 하나님의 은혜가 필요한 거예요. И поэтому необходима Божья благодать. 남의 물건을 보고 탐내지만 왜 좋은 거 있으면 자꾸 갖고 싶은 생각이 드는데 그거 쉽지 않은 겁니다. 그런 마음 하나 딱 그걸 어떻게 천사처럼 갖기가 어려운 거예요. И говорят, что смотря на чужие вещи, не нужно завидовать, но это не может так просто получиться. 그래서 율법의 기능은 우리가 죄인임을 깨닫게 해준다는 거예요. А сила закона для того, чтобы мы поняли то, что мы все грешники. 두 번째 기능 갈라디아 3장 24절의 기능입니다. А вторая сила, это говорится от Галатам 3:24. 율법은 우리로 하여금 그리스도에게로 인도하는 초등교사의 역할이라는 거예요. То закон это то, что который ведет нас к Иисусу Христу. 왜 우리가 그리스도가 필요합니까? И почему же мы все нуждаемся в Христе? 내가 완전할 것 같으면 그리스도가 왜 필요해요? Если я считаю себя совершенным, зачем мне Христос? 내가 알아서 모든 거 다 할 줄 아는데 굳이 남의 도움이 왜 필요합니까? И я могу все и сам в одиночестве делать. Зачем мне чужая помощь? 우리가 그리스도를 믿는 이유는 내가 연약하기 때문에, И причина, почему мы верим в Иисуса Христа, потому что я слабый, 내가 부족하기 때문에, потому что я немощный, 내 힘으로는 내 인생을 절대로 행복하게 만들 힘이 없기 때문에, потому что у меня нету силы сделать свою жизнь собственно. 내 스스로는 내 연약함과 나의 죄성을 해결할 수 없기 때문에 그리스도가 필요한 거예요. И Христос необходим ради того, чтобы, потому что я не могу сам в одиночестве 그래서 делать. 율법은 그리스도를 필요로 하는 그 길로 나를 인도하는 기능이 있다. И поэтому у закона религии есть сила, которая ведет к Иисусу Христу. 그럼에도 불구하고 이 바리새인 사두개인들은 율법의 기능을 그렇게 보지 않았어요. Но даже несмотря на это, фарисеи и саддукеи, они не смотрели на это. 율법을 완벽하게 지킴으로 구원받으라고 자꾸 이렇게 얘기한 거예요. Они говорили, нужно почитать закон религии, только так можно получить спасение. 그러면서 사실 자기들은 율법을 사실은 지키지 않았다는 Но 거예요. по правде они сами, они не почитали закон религии. 지키는 척을 했을 뿐이지 실제로는 지키지 않았어요. Они притворялись, но на самом деле они тоже не делали. 이것을 주님이 지적하는 겁니다. И смотря на это, Бог осуждает. 두 번째는 5절에 있는 말씀입니다. И в 5 стихе еще говорится. 그들의 모든 행위를 사람들에게 보이고자 하여 곧 경문의 띠를 넓게 하고 옷수를 길게 하였다. 이렇게 나옵니다. И все же дела свои делали с тем, чтобы видели их люди. 사람들에게 자신들이 굉장히 경건하다. 나는 굉장히 말씀을 잘 지키는 사람이야. 이걸 막 자랑하고 보여주려고 했던 거지요. И они хотели другим людям показать, как они живут. 그렇게 하려는 이유가 있었습니다. И была причина, почему они так делали. 단순히 칭찬을 듣고 싶어서 한 게 그런 게 아닙니다. И не потому, что чтобы услышать какую-то похвалу. 그렇게 할 수 있다는 것 자체가 사실은 그 시대의 지배자의 위치에 서는 조건이었어요. И это было условием в ту эпоху. 나는 이렇게 율법을 잘 지켰고 너희들은 못 지키니까 너희들은 내 말을 들어야 돼. 이게 갑을 관계를 만드는 조건이 그거였습니다. И было такое условие, то, что так как у нас есть сила вот так вот делать, а у вас нету. И они 경문의 поставили 띠를 на- 넓힌다는 말은 쉽게 말하면 사람들이 보여주기 위해서 기도문이라는 그 줄을 가지고 다니는데 이걸 넓게 해가지고 그거를 보여줬다는 겁니다. И они также расширяли хранилища свои, чтобы показать, 나는 이렇게 경건한 사람이야 이렇게 보여준 거예요. что я такой роскошный человек. 옷수를 옆에 옷 내구탱이에 방울 같은 거 이렇게 달고 다녔다고 합니다. И говорится, что они даже за собой, у них были еще из золота. 석류 мо양의 장식품이라고 하는데 이것은 내가 굉장히 경건한 사람이라는 걸 보여주기 위한 거였어요. И это было ради того, чтобы показать, что они такие высшего класса люди. 이걸 사람들에게 보여주기 위해서 이걸 크게 만들고 길게 만들고 끌고 다녔다는 거예요. И говорится, что ради того, чтобы показать это другим людям, они за собой это таскали. 과연 이게
신앙 하나님 앞에서의 모습이겠냐 하는 거예요. И говорится, что разве это правильный образ жизни перед Богом? 철저하게 사람을 의식한 생활이었어요. Говорится, что жизнь, которая смотрит только на человека. 이 바리새인과 서두가인들의 신앙은 하나님 앞에 선 게 아닙니다. 사람을 의식한 신앙이었어요. А вера саддукеев и фарисеев, они не смотрели, не взирали на Бога, а взирая на человека, делали. 6절에는 상석에 앉아서 사람들 위에 자가 높은 자리에 앉으려고 했고요. И также в 6 стихе говорят, что также любят желания. 7절에는 사람들에게 인정받고 칭찬받으려고 그들은 거기에 집착했었습니다. И также в 7 стихе они также хотели получить признание от людей. 높은 자리, 상석 그 6절에 나오면 그들이 잔치의 윗자리나 회당의 높은 자리에 앉으려고 했다라는 것은 단순히 성공하는 게 나쁘다 이 말을 하는 게 아닙니다. И говорится, что они также любят подняться наверх, и также они любят в синагогах на высоте 이 сидеть. 말씀을 오해하면 난 성공도 하기 싫고 난 진급도 하지 않을래 이렇게 살란 말이 아닙니다. И это не говорится, что если не почитать закон религии, не получится. 요셉은 한 번도 총리를 거절한 적이 없어요. И Иосиф, он, когда был премьер-министром, он никому не 에스더는 отказывал. 왕비가 되는 것을 거절한 적이 없습니다. И даже то, что Исфирь, она стала царицей, она не отказалась от 그러나 этого. 그것이 자신의 인생의 목적이 아니었다는 거예요. Но говорится, что это не было целью их. 우리는 성공 이후의 성공자들을 살리는 데 목적을 둬야 할 줄 믿습니다. И я верю в то, что мы должны добиться успеха ради того, чтобы оживотворить тех, которые добились успеха. 그러나 이 사두개인들 서기관들은 오로지 자신들이 세상에서 높은 명예와 영광을 얻는 것을 목표로 살았다는 거예요. Но говорится, что саддукеи и фарисеи, они жили ради своей славы, ради своего успеха. 7절에는 사람들에게 인정받으려고 그들은 집착했고요. И также в 7 стихе, ради того, чтобы получить признание от людей, навязывались к ним. 그래서 궁극적으로 제일 심각한 건 13절입니다. И в 13 стихе еще есть. 화 있을진저 외식하는 서기관들과 바리새인들이여 너희는 천국문을 사람들 앞에서 닫고 너희도 들어가지 않고 들어가려 하는 자들도 들어가지 못하게 하는도다. Говорится, что горе вам, книжники и фарисеи, лицемеры, что затворяете Царство Небесное человеком, ибо сами не входите и хотящих войти не допускаете. 이들의 이 모든 주장들이 결국은 틀린 구원관이었다는 겁니다. И весь их вот этот критерий, это была неправильная вера. 진정으로 복음을 알지 못하도록 이들 때문에 사람들이 복음을 가까이 할 수 없게 됐다는 거예요. И из-за вот таких людей, люди, даже если хотели познать Евангелие, они не смогли. 여러분 신앙생활이 훌륭한 인격인 줄 알고 오해하면 진짜 복음은 관심 없게 됩니다. И нельзя заблуждаться, что верующий образ жизни, это нужно иметь достоинство какое-то. 율법을 잘 지키는 것이 신앙생활의 모든 것이고 그것이 구원받는 조건인 줄 알고 한다면 사람들이 그렇게 착각한다면 그건 서로 구원을 받지 못하게 만드는 가장 큰 죄를 짓는 А если 거죠. люди между собой будут говорить, что нужно почитать закон религии и осуждать друг друга, то это будет тяжело, вы будете друг другу закрывать двери. 이 바리새인과 서두개인들 때문에 사람들이 복음에 관심을 갖지 못하게 만들어 버린 И 거예요. из-за фарисеев и саддукеев люди, они не имели интереса к Богу из-за них. 남들도 천국에 가지 못하게 하고 본인도 천국에 가지 못하게 돼요. И другие не смогли люди войти в Царство Небесное, и сами они не могли. 이것이 당시 바리새인들과 사두개인들의 가장 큰 문제인 거죠. И в те времена это были самые большие проблемы их. 그래서 우리가 신앙생활 하면서요, 이 복음과 구원에 대한 정확한 영적 지혜가 있어야 할 줄로 믿습니다. И я верю в то, что когда мы видим верующий образ жизни, у нас будет истинное знание. 올바른 영적 지혜가 필요합니다. И необходимо правильное духовное 반드시 знание. 세 가지의 비밀을 알아야 돼요. И обязательно нужно знать 3 тайны. 첫 번째는 근본 문제에 대한 지혜가 있어야 돼요. Во-первых, нужно быть знание об основной проблеме. 여러분 우리가 눈에 보이는 문제가 아닙니다. И проблема, которая нам видима, это не проблема на самом 인간의 деле. 진짜 문제는 근본 문제예요. Настоящая проблема человека – это основная проблема. 창세기 3장 하나님 떠나는 문제가 가장 시급한 치명적인 문제입니다. И срочная проблема, которая необходимо разрешение, это когда человек отошел от Бога. 하나님을 떠난 문제 때문에 우리의 영은 죽은 거예요. И после того, как человек отошел от Бога, его душа, она умерла. 죽은 영은 세상의 것, 땅의 것으로 만족하려고 몸부림치게 되는 겁니다. И мертвая душа, он уже хочет от этого мира чего-то заполучить. 그러니까 사단이 던진 메시지에 사로잡혀 버리는 И 거예요. поэтому захватились словам сатаны, которые он дал. 창세기 6장, 창세기 11장에 사로잡히는 겁니다. И они захвачены в Бытие 6 главе. 물질을 가지면 행복할 수 있고 성공하면 행복할 수 있을 거라는 착각에 빠지는 이유가
근본 영적으로 죽었기 때문에 다른 답을 모르는 거예요. Причина, почему они говорят, что можно добиться успеха и иметь материальное, это все потому, что они не знают настоящий духовный ответ. 결국 삶은 끊임없는 방황하게 돼 있는 겁니다. И в конце концов они каждый раз в своей жизни заблуждаются. 지옥의 배경 속에서 시달리다 가는 거예요. И проживая внутри покровительства ада, и также уходят. 이 문제부터 정확하게 볼 수 있는 눈이 있어야 됩니다. И нужно оно, чтобы было такое зрение, что, которое мы могли видеть. 인생 모든 재앙의 근원의 뿌리를 볼 수 있어야 돼요. И мы должны видеть также на самом деле основной корень. 이것을 해결받지 않는다면 아무리 몸부림치고 노력하고 열심히 살아도 결국은 진노의 자녀라는 저주를 피할 수 없다라고 성경은 분명히 말하고 А 있습니다. Библия нам говорит, если мы не получим разрешения на это, то мы проживем детьми дьявола. 이 문제는 그 어떤 뛰어난 인간도 스스로 해결할 수 없다고 성경은 말하고 있어요. И Библия нам говорит, что эту проблему никакой человек не может разрешить. 이 근본 문제는 인간은 해결할 수가 없어요. И основную проблему человек сам не сможет разрешить. 근본 문제의 근본 해답에 대한 지혜가 있어야 됩니다. И нужно иметь знание именно об основной проблеме. 성경 66권은 이 답을 명확하게 말하고 있어요. И 66 глав Библии именно говорится об этом. 오직 하나님만 그 답을 가지고 있는데 그 하나님의 답이 그리스도라는 겁니다. И только Бог имеет этот ответ, и этот ответ Христос. 왜 우리가 예수 그리스도를 믿나요? И почему же мы верим в Иисуса Христа? 그냥 심심해서 믿는다? 그게 무슨 신앙생활이 되겠습니까? Мы верим, потому что нам скучно, разве это верующая жизнь? 아, 그냥 예수 그리스도 믿으면 뭔가 좀 좋아지겠지. 그래서 믿는다. 그래서 신앙생활을 한다고 한다면 정말 중요한 걸 하나도 모르는 거예요. А если человек думает, что если он будет вести верующую жизнь, что все станет хорошо, он ошибается. 사실 교회는 뭐 재미로 오는 것도 아니고 즐기려고 오는 것도 아닙니다. И по правде церковь это не то место, чтобы приходить за каким-то интересом. 인생의 근본 문제와 근본 해답을 얻으려고 오는 거예요. И приходим в церковь ради того, чтобы получить разрешение на свою 그 해답을 проблему. 누리고 그 해답으로 살려고 오는 게 교회인 줄 И я 믿습니다. верю, что церковь это то место, где получается ответ, разрешение и наслаждение. 성경은 처음부터 그 답을 말해주고 있어요. И Библия с самого начала нам говорит об этом 창세기 разрешении. 3장 10절 여자의 후손이 와서 뱀의 머리를 짓밟을 것이다. Бытие 3.15 говорит, что семя женщины придет и сокрушит сатану. 출애굽기 3장 18절 희생 제사를 통하여 모든 인간의 저주를 단번에 영원히 해결할 것이다. И также исход 3.18 говорится, через крови жертвоприношения разрешится. 이사야 7장 10절 처녀가 잉태 아들 낳으니 그 이름을 임마누엘 하나님 만나는 길이 열릴 것이다. И также Исайя 7.14 говорится, и примет дева и родит сына, 이 и это 모든 걸 Иммануил. 한마디로 말하면 하나님이 우리에게 완전한 구원자를 보내주시겠다는 거예요. И одними словами Господь нам обещает, что отправит нам единственного Спасителя. 구약 성경이 뭐죠? В Ветхом Завете что говорится? 이 오실 구원자에 대한 내용입니다. В Ветхом Завете содержание о Мессии, который 신약 придет. 성경은요? А Новый Завет 하나님이 약속한 그 구원자가 왔다는 거예요. говорится, что пришел тот обещанный Мессия. 구약이란 말 자체가요, Old Testament, 오래된 약속이란 뜻입니다. А Ветхий Завет обозначает обещание, которое было давным-давно. 신약은 New Testament, 새로운 약속이란 말이거든요. А также Новый Завет, новые обещания. 오래전에 하신 하나님의 약속이 성취됐다라는 거예요. Говорится, что Бог то, что обещал давным-давно, Он не исполнил. 그래서 성경 66권은 이것을 설명하기 위해서 기록된 겁니다. И 66 глав Библии, они записаны ради того, чтобы нам это сказать. 구약에서 약속한 그 메시아가 누구냐? 바로 예수 그리스도라는 거예요. Говорится, что в Ветхом Завете обещанный Мессия, Он является Иисусом Христом. 그래서 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 독생자를 주셨으니 이는 저를 믿는 자마다 멸망치 않고 영생을 얻게 하려 하심이니라. Говорится, что и так Бог возлюбил мир, что отдал своего Сына Единородного нам. 요한복음 20장 31절에도 분명히 말하고 있어요. И также от Иоанна 20:31 говорится так. 오직 이것을 기록한 것은 너희로 하여금 예수께서 하나님의 아들 그리스도이심을 믿게 하려 하는 것이다. Говорится, что сие же написано, дабы вы уверовали, что Иисус есть Христос, Сын Божий, и веруя, имели жизнь вечную. 또 너희로 하여금 믿고 그 이름을 힘입어 생명을 얻게 하려는 것이다. И также, веруя, имели жизнь во имя Его. 이것이 성경의 가장 중요한 내용이에요. И это очень важное содержание в Библии. 그래서 근본 문제와 근본 해답을 알아야 이 모든 성경의 비밀을 알게 되는 줄 믿습니다. Я верю в то, что если вы будете знать основную проблему и разрешению тайну, то вы поймете Библию. 엄밀하게 말하면 그 바리새인들과 서기관들은 서기관과 바리새인들은 바로 이 부분을 몰랐다는 겁니다. Говорится, что книжники и фарисеи, они не знали именно этот пункт.
우리는 신앙생활하면서 자칫 잘못하면 이 서기관과 바리새인들처럼 신앙생활하기가 쉬워요. И очень легко по сей день, если неправильно будем понимать, мы можем вести веру жизнь так же, как книжники и фарисеи. 정확한 말씀, 복음만이 우리에게 이 답을 알게 하는 줄로 믿습니다. Я верю только в то, что только через слово мы можем познать. 그래서 우리가 종교와 복음을 분별하는 지혜가 있어야 할 줄로 믿습니다. И я верю в то, что у нас должны быть знания, которые умеют различать религию и... 사람들은 기독교를요 여러 종교 중에 하나라고 생각을 하거든요. И многие люди думают, что христианство — религия одна. 근데 종교와 기독교는 다릅니다. Но религия и христианство — это разные вещи. 더 쉽게 말하면 종교와 복음은 달라요. И другими словами, религия и Евангелие, они разные. 종교는 사람이 만든 겁니다. Религию сделал сам человек. 복음은 하나님이 선물로 주신 거예요. А благая весть Евангелия Бог дал нам в подарок. 종교는 사람들이 이 세상에서 살아가는 중에 가장 고상하고 가장 귀하다고 여기는 것들을 모아서 그걸 지키도록 하는 것이 종교입니다. И религия — это то место, что люди сами сделали. 그 율법도 그 중에 하나예요. И закон религии входит в это. 그래서 우리가 이 고상한 것들, 소중하다고 여기는 것들을 잘 지키고 실행하면 그것이 우리에게 뭔가 복을 줄 거라고 하는 것이 종교입니다. И религия — это то, что они все самое ценное, знатное собрали, и то, что если мы будем почитать, то мы 그래서 получим спасение. 종교의 그 방식은 인간의 노력입니다. И религия — это нужно, человек должен сам стараться. 그래서 종교에서 강조하는 건 수행, 무슨 뭐 헌신, 고행 이런 걸 강조합니다. И в религии нам всегда говорят, что нужно всегда приносить жертву. 그 어느 경지에 올라가라는 거예요, 노력해서. И говорится, что нужно так трудиться, стараться, что нужно подняться. 근데 복음은 다릅니다. Но Евангелие, оно другое. 복음은 하나님의 은혜로 주시는 것들이에요. Евангелие — это то, что Бог благодатью дает. 복음은 우리가 은혜를 받아들이면 되는 거예요. И мы можем просто получить эту 그래서 благодать. 복음은 선물이라고 И 얘기합니다. поэтому говорится, что Евангелие — это подарок. 복음은 하나님의 은혜입니다. Евангелие — это Божья благодать. 에베소서 2장 8절에서 이렇게 얘기합니다. От Ефесянам есть такое слово. 너희가 그 은혜로 인하여 믿음으로 말미암아 구원을 얻었으나니 이것은 너희에게 난 것이 아니요 하나님의 선물이니라. От Ефесянам 2:8 говорится: «Ибо благодатью вы спасены через веру, и сие не от вас, Божий дар». 복음의 목적은 구원을 얻는 데 있습니다. А цель Евангелия — это получить спасение. 근데 구원의 방법은 우리의 노력이 아닙니다. Но способ получить спасение — это не наши 하나님의 труды. 은혜이고 선물이죠. Божья благодать и подарок Его. 그래서 사도행전 16장 31절에 구원을 얻는 비밀을 이렇게 설명합니다. И также от Деяния 16:31 говорится об этом, 주 예수를 믿어라. 그리하면 너와 네 집이 구원을 얻으리라. что уверив в Иисуса Христа, вся твоя семья спасется. 사도행전 4장 12절에서는 이렇게 말씀하고 И 있어요. также от Деяния 4:12 говорится: 다른 이로서는 구원을 받을 수 없나니 천하 사람 중에 구원을 받을 만한 다른 이름을 우리에게 주신 적이 없음이니라. Говорится, что нету другого имени, как бы получить спасение. 그래서 오늘 본문에서 주님은 인생의 참된 답에 대해서 세 가지로 설명합니다. И сегодня в кафедре Господь нам говорит о 3 ответах жизни, 오늘 решениях. 8절에 보니까 너희는 랍비라 칭함을 받지 말라. 너희의 선생은 하나다. И говорится, что он говорит, тогда говорит он рабам своим: не нужно. 참된 선생님은 오직 한 분이라는 말입니다. Говорится, что единственный наставник — это только один. 우리가 찾고 물론 학교에 선생님도 계시고 하지만 우리 인생의 진정한 선생님은 한 분밖에 없다는 거예요. И очень много учителей на этой земле, но говорится, что учитель нашей жизни только один. 우리의 인생의 참된 진리를 어디서 우리는 배우겠습니까? И где же мы можем научиться истинному знанию? 요한복음 13장 13절에 이런 말씀이 있어요. И также от Иоанна 13:13 есть такое 너희가 слово. 나를 선생이라 또는 주라 하니 너희 말이 옳도다. 내가 그러하다. 이렇게 얘기합니다. Вы называете меня учителем и Господом, и правильно говорите, ибо я точно то. 예수님이 우리의 참된 선생님이시라는 거예요. Говорится, что Иисус является нашим абсолютным учителем. 그래서 우리가 다른 데서 배우면 안 됩니다. И мы не должны где-то в другом месте учиться. 인생의 답은 오직 예수님의 말씀에서 배우는 거예요. И ответы всей нашей жизни находятся только внутри Иисуса Христа. 사람들의 말은 참고사항은 됩니다. И мы можем слова людей просто 그러나 учтить. 우리 인생의 저주와 재앙을 해결하는 참된 답은 그리스도를 통해서 배워야 돼요. Но истинный ответ нашей жизни мы должны научиться у Иисуса Христа. 두 번째 구절에서 참된 아버지는 한 분뿐이다 이렇게 얘기합니다. И также в другом стихе говорится, что есть только единственный Отец. 이 땅에 있는 자들아 이 땅에 있는 자를 아버지라 하지 말라. 너희의 아버지는 한 분이시니 곧 하늘에 계신 이시니라 이렇게 나옵니다. И отцом себе не называйте никого на земле, ибо один у вас Отец, который на небесах. 우리가 하나님 외에 다른 대상을 아버지라 한다면
그 육신의 아버지를 제외하는 그걸 말하는 게 아닙니다. 영적으로 다른 대상을 아버지라고 한다면 그건 우상 숭배라는 겁니다. А если в духовном плане мы будем называть другого отцом своим, это уже идолопоклонство. 우리의 진정한 보호자는 하나님이십니다. И наш покровитель это 우리의 완전한 우리의 영원한 보호자는 하나님만이 우리의 보호자라고 성경은 말하고 있는 거예요. И Библия нам говорит, что наивечный наш покровитель это только один Бог. 10절에서 또 우리의 참된 지도자는 오직 한 분이라고 얘기합니다. И даже в 10 стихе говорится, что есть только один наставник, это Христос. 또한 지도자라 칭함을 받지 말라. 너희의 지도자는 한 분이시니 곧 그리스도시니라. И не называйтесь наставниками, ибо один у вас наставник Христос. 지도자는 안내자거든요. И наставник тот, который ведет. 우리 인생을 안내하고 우리를 이끌어가는 걸 지도자라고 하는 거죠. И руководитель, наставник тот, который помогает идти по 우리는 жизни. 누구를 따라갈 것이냐 하는 거예요. Говорится, что за кем мы будем следовать? 서기관들과 바리새인을 따라가지 말라는 겁니다. Говорится, что не нужно следить именно за книжниками 이 и 세상에서 фарисеями. 훌륭하다고 하는 사람, 똑똑하다는 사람, 괜찮다는 사람, 그 사람들을 인생의 지도자로 여기고 따라가지 말라는 거예요. И говорится, что смотря на то, что они имеют какие-то знания, не нужно за ними. 우리의 진정한 지도자는 그리스도뿐이라는 거예요. И говорится, что истинный наш наставник это только 그 Христос. 성도는 그리스도를 따라가야 합니다. И поэтому верующий человек, он должен следовать за Христом. 이것이 가장 행복하고 가장 축복된 신앙생활하는 비밀인 줄 믿습니다. И я верю в то, что это истина и тайна. 말씀을 맺습니다. Я дам заключение. 이 답을 가진 우리가 앞으로 어떻게 살아가야 할 것인가 하는 겁니다. Говорится, что мы, которые имеем этот ответ, как будем жить? 우리가 정확한 분별의 능력을 가져야 할 줄로 И 믿습니다. я верю в то, что мы должны иметь настоящую силу, которая может 우리가 различать. 신앙생활하면서 이 분별하는 힘이 없으면 자꾸 속습니다. А верующий образ жизни, если мы не будем уметь различать, мы будем всегда обманываться. 그래서 항상 우리가 말씀에 깊이 뿌리를 내려야 할 이유가 여기 있습니다. И есть причина, почему мы должны все глубже в слове укореняться. 엄밀하게 말하면 지금 우리는 그냥 살아가는 것 같지만 그렇지 않습니다. И другими словами, мы вроде бы сейчас просто так проживаем, но на самом деле это не 엄밀하게 так. 메시지 전쟁 속에 있어요. И в какой-то степени мы находимся внутри борьбы. 사단도 계속해서 우리에게 메시지를 전달합니다. И сатана, он, не отдыхая, всегда нам говорит. 창세기 3장, 6장, 11장의 메시지를 계속 던집니다. И всегда он нам кидает те слова, которые говорятся в Бытие 3, 6, 11. 우리는 말씀을 통해서 무엇이 옳은 말씀인지 구분할 수 있는 분별의 지혜가 있어야 할 줄로 믿습니다. И я верю в то, что у нас будет знание, которое внутри Иисуса, внутри Слова, мы будем уметь различать 그러려면 правильное. 예배에 성공을 해야 돼요. И также нужно преуспевать в богослужении. 예배를 성공하지 않으면 이 분별이 생기지 않습니다. А если не преуспевать в богослужении, то и различать мы не можем. 자기 양심 따라 신앙생활 그 정말 위험한 거예요. И очень опасно именно по совести верить. 잘못하면 말씀을 읽으면서도요 자의적으로 해석하기 딱 좋습니다. И очень хорошо, когда вы слушаете Слово, сами будете желать. 강단의 말씀을 통하지 않고는 말씀을 분별하기가 쉽지 않습니다. И если не иметь за собой кафедральное слово, то будет тяжело различать. 그래서 여러분이 절대 속지 않기를 주의로 축원합니다. И именем Господа желаю, чтобы вы не обманывались. 또 하나는 우리가 이 복음을 가지고 지금 이 갈등 속에 분별하지 못하는 사람들이 우리 주변에 너무 많습니다. И посреди нас очень много людей, которые не умеют различать. 복음과 종교를 구분 못하고 있어요. И они не могут различить религию от Евангелия. 서기관들과 바리새인들의 주장이 그게 뭐가 문제인지 모르는 사람이 너무 많아요. И очень много людей, которые также поступают как книжники и фарисеи. 그들을 도와야 됩니다. И нужно помочь таким людям. 그러니까 로마서 8장 19절 이런 말씀이 있어요. И также от Римлянам 8:19 есть такое слово. 피조물이 고대하는 바는 하나님의 아들들이 나타나는 것이니라. Ибо тварь с надеждой ожидает откровения. 사람들은 답을 찾고 싶어 합니다. И люди, они хотят найти ответ. 그래서 정확한 복음을 전달할 사람이 필요한 И 거예요. поэтому очень важно, чтобы был человек, который будет проповедовать. 그래서 하나님도 이 시대에 참 전도자를 하나님은 찾고 있는 줄로 믿습니다. И я верю в то, что Бог в эту эпоху ищет истинного благовестия. 하나님은 여러분을 기대하고 있어요. И Бог ожидает от вас. 여러분이 그 복음의 중요한 심부름을 할 수 있기를 바라고 있는 겁니다. И Бог желает, чтобы именно через вас все произошло. 그래서 영적인 대사의 사명을 감당하길 바랍니다. Я желаю, чтобы вы смогли нести за собой миссию духовного посла. 영적인 의사의 사명을 감당하길 바랍니다. Я также желаю, чтобы вы с собой могли нести миссию духовного 영적 врача. 파수꾼의 사명을 감당하길 바랍니다. И также желаю, чтобы вы имели миссию духовного 이게 стража. 굉장히 중요한 겁니다. И это очень важно. 오늘 또 이 말씀을 통해서 나를 살리고 현장을 살리는
중요한 축복자가 되시길 주의 이름으로 И 축원합니다. мне Господа желаю, чтобы через сегодняшнее слово вы получали благословение. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, мы благодарим Тебя. 오늘 또 서기관들과 바리새인들의 잘못된 신앙관을 정확하게 알 수 있도록 은혜 주신 것을 И 감사합니다. благодарим Тебя, что через сегодняшнее слово, через книжку фарисеев Ты дал нам познать. 영적인 비밀을 알지 못하면 보이는 것 때문에 속는 경우가 많은데 속지 아니하고 분별할 수 있는 영을 허락하여 주심을 감사합니다. И благодарим Тебя, и дай нам не обманываться, то, что, видимо, но дай нам уметь различать. 이 비밀을 가지고 현장 살리는 주역으로 살다 가게 하옵소서. И имея эту тайну, дай стать 우리의 героями. 가정을 살리고 우리의 후대를 살리고 민족과 세계 살리는 주역이 되게 하옵소서. И дай также стать героями, которые будут оживотворять. 예수 그리스도의 이름으로 Именем 기도하옵나이다. Иисуса Христа молюсь. 아멘. Аминь.